Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dum mor báiyain asó, beggún gom asó buli acá goróngor. Yián to ekkán BBC Burmese News uiththé de dehá zar ekkán habos. Yiánor mazé de asé ki hoitó saáren hoilé, uggúa átiyar duijja faátiye maramari goijjé de híanolla buli, e faáti híba óite híbar lidar, toi híinolla endilla gorí niki ammú fuañ goijjé, baade de asé kes kúille, ar honódin de asé lot nofa, fúnile yó de asé nofúne fán gorí táa foré de, ehónor mazé er gonsong ókkolóre endilla terrorist buli hoiyóre de asé kanun motafek de asé tará ziyán niki tarálla de asé kes kúille, toi yíanor mazé de asé bicí taajub ottór taajub ói giyé goi. Hoddé endilla ekkán ekkán ettór taajubi ham goilló hoiyóre Rakhine Pine Hluttaw dutiya ukkota U Mya Seng hoddé íte BBC re de asé hotágan hoiyé, hítarar MP gún beggín holla hémmikka zufai di felaibó. Becbák tebilor mazé de asé MP ókkole gom gorí bafer. Mog bagire kén de asé ítara de asé terrorist hoilé yá, en hoiyóre de asé taajub ói giyé de mor báiyain. Ei dusára nomboror mazé de asé Mog koum ziín Amerikar mazé asé, Washington DC r de asé, Bormar adde Singapuror sofarar muúntu zaiyóre, baade de asé er manúicoré de asé Bormar mazé wafes gorí diyé de, Bormar militarir átor mazé di felaiyé de, hékule fargara diyé de, yíanolla ítararé bon gorí felaiyé de, yíanolla buli de asé ítara zobordos naras óiyoré de asé horotal goijjé. Ei mor Rohingya báiyain, onorá buzón né kessú? Onorá buzíbolla kucíc goró. Ei héndilla añáráttu yó accíl Yuruf adde Amerikar mazé lidar lóti loi pablik. E tarikor mazé Bormaye Akrem Pen hoiyé, e tarikor mazé de asé iín terrorist no, Akrem Pen no, ARSA hoddé íba self defense en hoiyóre de asé. Houwa lidar Yurufor ge Bormar ambassadoror muúntu giíl. Mor báiyain buzón né? Te añáráttu yó de asé héndilla loi dhem mazé de asé kuzelle accíl 2012 mazé eriya, zibá niki añárar MP Shwe Maung asé eriya. Toi Shwe Maung helicopter uottú 13 bosór lóti bóle siyasot gorédde. Nize Rohingyar de asé fara beggún zolai dedde. Híin dekí baade yó Shwe Maung e ki hoiyé, ahárettu de asé Rohingya koumolla de asé ki goijjé. Ó Rohingya báiyain, onorá faiba né duniyaittú insáf? Toi endilla zodi añáráttu lidar táke, toi 2012 baade 13, tokoriban 13 ahárit mazé uggúa lawa dangor héçe de asé, añárar uggúa bóin goru soraitó giyé de, 10-12 bosóijja uggúa bóinoré de asé militari de asé zulúm gorí mari felaiyé de, rep gorí, yá yó de asé MP Shwe Maung ki accíl, lidar kuzelle accíl. Honnár en hoilé montar baade de asé Kengkaire Ruwa, lidar de asé dhoóñr kuzelle accíl de none, Cinggo faátir, ei añárar bóin híbaré de asé zulúm gorí mari felaiyé de, honódin lidar mazé tuli dil né, no tulé. Aijja de asé híbar zerfuare zendilla niki ki cúndor gorí biyá der, baade de asé tuáñra beggúne dehór, video clip óite, foto óite lami aiyér. Toi baade de asé Englenor híroini Diana Abdul goríyoré, baade de asé hondilla lamairé kussár uore luwabar, duáñt dóri tulí aner, baade de asé kulóya am de asé duniyair muúntu uggúa Rohingya musolmanor bóin ói baade, Shwe Maungor zerfua ói baade, hodún atta batta bazi gorér, iín ó deikkó. Te añárar dusára lidar aró táki uwá. Iín lidar hoddé íba de asé giya kuzillettú aró dhoóñr none. Endilla 9 October zaiyóre de asé bekar báiye de asé duñri lami aiyóre hoilé duwá gorí manúic, emmut manúic iínoré de asé dóri di feló. Toi ahárettu de asé uggúa Indiar né hoçiyar channeloré de asé interview dil bekar báiye. Héçe ki hoil? Ei Bormar mazé, Arkanor mazé de asé ekkán doosúri górot rakí no fare de, héndilla zagar mazé de asé ítara keéngorí tái faijje, iínoré de asé dóri feló. Toi tesára nomboror mazé zaiyóre de asé añárar de asé basa lidar zibá Thungkin bái accíl eribá. Thungkin báiye koumolla de asé bicí ham gorér. Toi hás zaga bor zaga bor de asé Yurufor Barcelona World Class Field ot foijjonto zaiyóre foto maijjé. Mariyóre baade de asé ahárettu bútore bútore ki goijjé en hoilé zibá Ismail asé, Ismailoré de asé age age di, fise fise de asé, itará de asé advice ókkol diyóre, baade de asé daijja de asé de asé, Nurusalam, Yuruf thíyar bóle sañsa, aró zedún de asé fonná foijjé de fuain asé, beggúnoré de asé íbaye zadu goijjé fán óiye, toi beggúnor bóle sañsa. Toi sañsar advice loiyóre, zibá hókkor tonzim asé, híbaré de asé black banaibólla, añárar lidar ókkole ham iín goré de yá. Ó Rohingya báiyain, ítarar de asé ziín dánda asé, support ói zaibói. Yíanolla bóli de asé ítara ki goijjé de? Zibá hókkor difayi tonzim asé, zibáye hók loi faribó fán lager, íbaré tofa goríbolla de asé sairó kultú berái doijjé de, gom gorí gairot goró onorá. Kessú yó de asé guruf átor mazé amá ítarar ken tuáñra en hoó, buzí aibó. Ínoré de asé boycott goijjé añárar amir muhtorome. Kiyólla bóli goijjé, ei aijja Kintu soóya, Mok koum deikkó né yá? Toi Mogottú de asé endilla kuzulla ókkol asé de no né, MP ókkol. MP ókkol beggín kurusír mazé de asé, zar zar uote tete, tuáñrare hémikka gorí gorí boói táikke de, Mok bagiré terrorist hoóiyoré Bormáye keral diyé de yíanolla bóli. Toi gom gorí gairot goríbar hotá. Añáráttu hoddún uiththé de híinoré de asé, Yuropor PhD ola, zar zar uote tete bútore bútore sur gorí goríyoré baade de asé, manúic maijjé hoóiyoré. Toi endilla de asé, Amnesty International ore dilo, baade de asé Fortify Rights ore dilo, agagura, ek decóttu ek decót, Malaysiar mazé de asé, conference gorí, héçe buzár goi, duniyaiye de asé, kalar no hoódde uggúa sáf sutura, self defense ARSA tonzim, íbaré de asé, añárar leader ókkole iín goré de yá, añárar leader kuzulla ókkole ki goré de, mor Rohingya báiyain, ham iín goré de yá. Moge ki goré soó, aijja Mogor hálot hondilla ói giyé goi. Uggúa bagi maramari diyér ar hé bagir uore de asé tuáñra terrorist keral diyére, tarálla de asé case goródde, yíanor mazé de asé Mok koum óite Mogor de asé kuzulla ola óite taajufottú taajuf ói giyé de. Gom gorí gairot gorá foribó. E Rohingyar bútore de asé leader ziín asé, híine de asé añárar ham gorí dibo hoódde, ekkán ham aijjó foijjonto de asé gorí faijjé né. 2012 baade, 2012 ttú lóti ho bosór óiye? Toi Bormáye de asé cúru goijjé de 2012, yar age de goijjé de ín goijjé. Ehónor thaimor mazé beggíne zani de 2012 lóti de asé añáráre ki zulúm goijjé duniyair mazé de asé, te 2017 mazé de asé 10 nombor zulúm kuror mazé de asé fori giyé goi, koumoré de asé, azadi sáte dormo goittó no di baade de asé koumor uore naforoti felai, maramari, dóradóri, yíanor mazé 10 nomborot óiye te. 10 nomborot óiye de, ítar age yó de aró asé. Toi yíanor action luwa no foribó né duniyaittú? Aijja duniyai bana hoilé óibo né? Action loiyé de hoó. Endilla zulúm kur zodi duniyair mazé dormo forok gorí ore de asé koumor uore naforoti feladde ek nomboror mazé de asé China, Russia. Toi héçe aró bout dec asé. Toi 2007 ttú lóti yíanttú de asé, 2017 foijjonto isab gorí saiyé de héçe de asé 40 canottú 50 canor uore óiye de ehón. Toi mor báiyain buzíbolla kucíc goró, añárar MP ókkol ziín asé, añárar leader ziín asé, toi iínor ham óiye de iín, zibá hókkor tonzim difaiyílla bóli nizor koumoré théngor tolor zomin giyói de híinoré de asé wafes aní dibolla, mozlumoré uggúa duniyair mazé de asé iínor Rohingya koum hodún insán, iínoré de asé januaror dóil solluk goríyoré de asé fura nosól hótom gorí feladde yíanoré fura duniyair muúntu aní diyóre baade de asé jan loiyóre añárar amir muhtaram, commander in chief zibá Abu Ammar asé. Toi hondilla eklasor sáte ham gorér fura koumor muúntu ki hoiyé? Zodi añára gollot gorí de óito gile, añáráre de asé Allaye ki gorí felok, hálak gorí felok, héndilla hoiyóre maiggé de no né. Toi añárar leaderor obosta dehón né tuáñra, Mok koumor leaderor gún soó, aijja leaderor mazé ki gorér, añárar gúne de asé ki gorér. Aijjó bútore bútore yíanttú kená gorí elóndar beggún nizam óiye. Baade de asé noóile fiñárar dóli uçí aibó. International law dehá de bóle. Toi baade de asé ezzon ekkán ekkán social media mazé hár group átor mazé de asé, degree loi loi gorí goliyóre, bana de asé koumoré ki dehá de, law dehá de. Toi law eçé de dehái no failla, aijja Mok koume deháiye de héndilla, onorá zedún Arkanor de asé elómdar asó, eçé ziín hókkani elómdar asé híin elóm hom ók beci ók, tará de ham gorí zargói. Beci elóm foijjé de onorá, Mok Bormar huzud asé, Bormar military terroristor huzud asé, ham goródde héndilla hár thaimor mazé de asé tuáñráre law tuwa zawa. Toi tuáñra siyasot goródde híin Bormare de asé bol do deri, Bormar military de asé bol do deri. Tone no de ya tuáñráre tuáñra nizor hémmikka hollawa diyóre de asé mor báiyain báfi soó, leader báiyain, ar Rohingya báiyain diyó de asé tuáñra gom gorí de asé, ei cis iínoré saiyóre de asé ibret hásil goró. Aijja Mogor MP ókkole Mok bagilla keén gorór, Mok koume keén gorór, añára tuáñra de asé añárar hókkor tonzimolla ki gorír? Allah hoóde íba duré noó, mor Rohingya báiyain. Só, aijja Mok koum iíne no né, ARSA ye de asé maijjerar, ARSA terrorist hoiyóre, leaderor mazé de asé, guzuri guzuriyóre baade de asé, ARSAre akrem hoilde, toi aijja kiyá báiyain beci gunári diyé fán, beggínor de asé cokól, moó lotkai lotkai hémmikka, uormikka galot át di diyóre de asé, Mok bagiré terrorist hoiyóre ar zolodde ya. Toi yétolla hoitó saidde añárar murubbi ókkole hoó, Allah taala de asé, e ducmon ókkolore loiyóre ducmon ókkol bazi, zalem ókkol loi zalem ókkol baziyóre de asé, tará hálak ói zagói. Toi yá de asé, tarár hálak cúru ó. Toi yiánor mazé de asé, hondilla taajufi mamala ói giyé goi soó na. E 70 bosór fán de asé, añáráre de asé hók no di, baade añárar hók, añárar mirassún Bormá loi biriyóre, e Mok koum ibáye de asé zuit gorí hái. Toi ahér enjam de asé añárar mirasolla, añárar báiyainde zette hoijja der, toi añára bóle akrem feng. Toi akrem feng ya hone saó na, toi beggín hémmikka diyé de uá, uñror dóli ói giyé goi, zúr edde, zúr edde, E Bormar dase Arkanor Rakhine Front-or loiddó asé de, loiddór bútore dase ítarar hálot hondilla óiye soóna, mor báiyain. Te étolla Allah hoó de íba mozlumor sát asé. Te mor báiyain dase, Rohingya báiyain dil mon cóñço no goríba, Allattú dua goríba, hókkor uzu dase towajjo diba, inkilabor sát diba. Er ziín niki duniyair mazé dase political gorér, politics cíkar eriya. Toi e politics e dase 70 bosór fán dase añárar Rohingya nosolore dase bala gorí félaiye. Aijja soó, e 70 bosóror bútore dase hodún morot fuain mojbur ói zagói foijjé, honó ekkánttu no ekkánttu dase íte zulum añáráre címa sára gorí, Raciyan hoó de añárar insánor dase hánare íte, Mondhúttu dase Busidongottú Mondhú soili aái no fare fán, Aikkafottú Busidong aái no fare fán, Rasidong aái no fare fán, endilla dase gudár bandíye fán gorí óre tokka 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 fozet banaiye fán gorí óre dase íte añáráre sáf gorí dase hána loi foijjonto duk di. Ahárettu dase decóttu nojuwan ókkol dase nilte nilte ar decót Rohingya nosol dase morot fuain nái fán ói giyé goi. Aijja dase añárar maa bóinaindor dase hálot hondilla ói giyé goi. Ehón de no tuáñra iín beggínor dase zimmadar óiye de Bormar military terrorist loiyóre, Bormar hókumot loi, e Mog koum iín loiya. Te étolla mor báiyain gom gorí gairot gorá foribó. 70 bosór fán añárar átor tal hári loi, añárar dase fura mirasore dase iíne hái. Te aijja dase añára mirasolla niyelli de thaim mazé dase Bormar fúañti sát diyóre, iíne añárar uottú beci faida tuille. Aijja hé bari zette híinor gaa uor zette forer, toi zar zar bote tete tokol hondilla sur kuñttar dóil ói giyé goi soónaya, loiddór kuzolle ókkol. Mor báiyain Allattú dua goró, ókkor zomatoré sát do, zalem zalem baziyóre dase Allaye taráre hálak gorí felók hoiyóre, ar uggúa báiyainde dase dua maibá bóli ummid goró mor, e Mog, e military lla de dase, e Mogolla. Ó mor Rohingya báiyain, buzíbolla dase añára tuáñra beggúne kucíc gorí, e Mog adde Borma koum ibáye sónor tolor kurár dóil gorí, fizarat boijjé fán gorí, e guñça 70, 60 bosór fán añáráre dase gulam banai félaiye. Mor báiyain, tuáñra dase kessú e decót asó, ekama loiyóre fura duniyai, fura decór bútore gúri faror. Kessú Malaysiat asó, UN card loiyóre dase agagura zai faror. Héndilla hár zaga zaga asó, beggúne dase dec yíanor bútore gúri faror. Hodún mirasdar nosoli thairенsa koum ói baade, añáráre dase íte dur komzur gorí félaiye de, epparattú epparat zaite baade dase thokkanza, Mondhúr maincé Busidong no deké fán, attú foicá asé, funzelle banai, Aikkaf zaite ze kiyamot ókkol dase te decór bútore añáráre gorí félaiye. Éçe hédun zulúm híin hái baár decót aái, aijjó foijjonto zodi añára zodi Bormar military, Bormar hókumotor Mogor zodi tabbe boniyóre zodi taráre sát di, taráre mubarakbad diyóre, kessú no buzédde báiyain lóti loiyóre, kessú lidar ókkole beci gairolla fán hotá ya. Zendilla zulúm gorí baade hé zulúmottú dase tuáñra baár decót aái dehódde no né. Duniyai hoó de yían, duniyar meçi arot hoó de yíanor mazé dase hár uggúa insanottu dase solibálla hók asé. Lekin e hók yían dase íte añáráre rakkíl né, no raké de no né, no rakí baade hé zulumottú aiyóre, aijja dase WhatsAppot duniyait guruf ókkol bañdíyore, toi baade dase Mog Bormar militaryr dase taarif gorí gorí nizor hókkor dase self defense zibá moot loi kélar, toi tonzim íbar bonnai goródde báiyain, onorá dase ahérator dinor mazé dase ki hoibá? Duniyair uore yó dase tuáñráre maincé ki hoibó? Beci hom báiyain, onorá ze hammún gorór, onorá fíri towa estokbal goríyore, tuáñra fíri aáizogói. Añáráttu dase ar rasta nái, rasta asé de self defense yían ekkán. Íte dase kanun bainte, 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 eçé kessú no raké. E Bormar military loiyóre, Bormar hókumot, Borma koum iíne Mog loi foijjonto biri, añárar musolmanolla kanun bainte, bainte kessú no raké. Tuáñra hoói no faro né? Zeçíttu uçí no fare, mengillu kola hoiyóre dase dhang gorí mari félai diyé. Hodún Rohingya musolmanore zominor hók ola báiyaindóre dase kola banaiyóre dase dhang dhang lati hái háiyóre, baddada lati hái háiyóre baade dase tuáñra dec bidece ógila goi. Aijja dase honókkan decór mazé zaiyóre dase sáitin ói faijjó montor. Aijjó dase Bormar militaryr cúk forai no faror. Ó báiyain, onoráttu ki óiye? Enkén añárar bútottu dase gairot hodin gelgói. E zulum iín háiye aiyóre ekkána gorí dase cántit foijjó montor. Óde óde Mog Bormar zonjiror mazé dase fura koumoré dhufái dibálla. Ar thaimor mazé dase WhatsAppor gurufot, endilla Facebook wagairar mazé onorá dase hókkor tonzimor hélaf kiyólla abas tulódde mor báiyain? Buzíballa kucíc goró. Te añáráre dase hon azab dil, hon azabottú aiyóre dase hon duniyair mazé dase añára cómoi faijjí. Nizor gór biçá, nizor zominot, nizor cóorot, nizor decór mazé dase añára tíyai no fari. Ki nuaccíl de né? Ei duniyair agagura dhákor ekkán dase endilla miskin Bangladec. Aijja ho bosóror bútore hoddúr torki ói giyé goi. Ei Arkan hoó de yían añárar no né? Ar uggúa báiyain dase buzíballa kucíc goró mor báiyain.